Maria Maante Kuljus on Eesti Maaülikooli puuviljanduse lektor. Tema suur osa tööst ongi kas siis klassiruumis õpetades tudengeid, laboris või siis välitöid tehes. Ja täna läheme talle külla ja vaatame, missugune tema päev välja näeb. Tere! Tere tulemast siis aianduse õppelaborisse. Mina olen Mariana Maante Kuljus ja olen puuviljanduse lektor. Ja minu uurimisvaldkonnaks on viinamarjad, kui täpsem olla. Ja täna me olemegi siis aianduse laboris ja teeme viinamarjadest analüüse, mis eelmisel sügisel sai korjatud. Ja lisaks viinamarjadele on ka viinamarja veinid, meil täna teemaks. Aga üldiselt, mis meie aianduse laborites tehakse, määratakse erinevaid asju. Näiteks orgaanilisi happeid, pH-d, erinevaid värvaineid, fenoole, antotsiaane. Mis me siis viinamarjadest oleme juba ära määranud tänaseks päevaks, on antioksidatiivne aktiivsus. Mis see siis on? Kõik teavad sellist asja nagu vabade radikaalide sidumine, et kui palju neid saab seotud. Ja siin on ilusti näha, et kontroll on selline lilla ja mida suurem sidumisvõime on, ehk siis neid halbasid asju kahjutuks teha meie kehas, seda heledamaks läheb. Nagu näha, siin on jäänud midagi sidumata. Ja mis meil siis veel täna teha on, on antotsiaanid. Hakkame siis antotsiaane määrama, mis on ühed väga olulised antioksudandid. Hakkame siis peale. Vaatame ühendid ka, et ikka kõik õigesti saaks. Kasutatakse siin pH-diferentsiaalmeetodit, ehk lahused hakkavad värvi muutma. Ja selle järgi me saamegi teada, mis on siis antotsiaanide sisaldus viinamarja marjades. Alustame siis mõõtmist. Mõõdeks peab tegema. Võib-olla siis paljudel on tundud selline termin nagu prantsuse paradoks, et miks need prantslased joovad veini, aga nad on terved, siis ka meie oma Eesti viinamarjadest saab teha sama kvaliteetset ja sama tervislikku veini, mis on siis selgunud meie uuringutest. Täiesti oma silga. Kui sina ka tahaksid sellist vaheldusrikast teadustööd teha, siis kandideeri Eesti Maaülikooli.